tātou talo. Lo mātou te mai o langi, o whatasi lau whanau le nei pō, i nei whapeo na mātou whaalongolongo ai whetalai lau o fionga. E swafa man malo Yesu ke riso lo mātou li i ma lo mātou whaola o mātou whaalatalata atu o luma i le nei tūlā. Whamon mole te mā wina mai le ngang pa ia le whaiao ngasili. E whapeo na pa ifo pa iae. Whingalo maloto lo nuu i le nei pō. Ina e whapeo na malama lama laua fionga. Ta mā whamon mole sosoani mai le au auna o nao se fuefo le ele. E le ise poto po si ata mai. Ai whamon mole te mā la unga lau fio. Ai whaalongo longo i mātou o lau whanau. Ia o ifo ta ele o mātou nei loto, le tāua o lau upu. Ina ia whapeo na whaia a mātou whitwhilinga. Ia au auna mo lau fio, e tusa mo lau upu. E suafo Yesu o ole mwalau tuai nei. Amen. Ta alofa le au fia le nei pō. O le au tua le tātou mtau put pōle nei. O au whau tuina whape nei. O sa pati e le whamsinoina ai e le tua se tas. O sa pati e le whamsinoina ai e le tua se tas. Po o sa pati ua mawhai o na soli e le tangata ai le whamsinoina ai e le tua. Le nā tangata. Le tusi o Deuteronome o mtau po e lusu mariiva. Deuteronome lusu mariiva. Alon whai upo e lusu mariiva. Ma leo pola fionga le tua. O ia Iova lo tātou tua me lilo. A o mea wa whailo mai o ia te tātou. O ia ma tātou whanau e whavau. Ina ia whaia i tātou o upu uma o le neitu la fono. O ia Iova lo tātou tua me lilo. A o mea wa whailo mai o ia te tātou. O ia ma tātou whanau e whavau. O le winga o le maule, mai lupo la fionga le tua. The secret things belong unto God, but the things that God has decided to reveal to us are for you and your children forever. O mea lilo, o lo i le tua lava ia malona finangalo. A o mea ua whapeo na finangalo malia i ova. Ina ia whapeo na whalia lan whanau. Ua tu sia il tus. Amen. O pola le nei, o le tātou se sue, i sa pati ia, e pū le alava o e pete solia. Amen. Matua soli ai, e le whamsinoina ai oe le tua. O le tātou vava ai, i le time frame, o le tātou mtau pul pole nei, o le taimi o le tātou suesueina, o le tātou suesueina, po le ale whai iao Kalevario, ma le sapati, le sa whapeo na whatuina le tuai e tena. E iai se whaia. O le alef sotanga o Kalevario ma le sapati i e tena. Liulau tusi Kolose. Kolose o lom tau po e lua. A tonu telen tangata sa whapeo na whaitau le maulea. Tele nisi o lo whapeo na le malama il maulea. Tele foi nisi o lo whapeo na finau e winga il maulea. O lo mau el Kolose e lon tau pe lua. Alon whai upu e sfumalima. Kolose e lua alon whai upu e sfumalima. O le tatum tau, pu tatum te manao. E le ngata ina Yesu e sue Calvario. Ma le whai iau Calvario le sapati o le fofoanga.
Ai o le tātou wawai le mena tupu le fofuanga, po le alo na tāua e whatatau le sapati. Kolose lua lona whai po sumar wha, mwhai tātou whai tau whatasi se pa ia whai po sumar whetu. Ina ua so loia le tusulima na sala i tātou, i tū la whono sa te mai a te tātou. Wa ave se ina ai foi na il vailoto, ma wha mawina ai whaol sa tauro. Wa umaunu tu e se ina e ia o ali silim whai pule. O na wha lia mai leo i lātou i ai lo uma, ua manu malo o ia ia te lātou i lea lava mea. O le nei, aua nei whamsino atu se tasi a te autou, i mea ai, po mea inu ai, po mea i o tausaminga, po o masina whātoa vaia, po o sapati, o ata lava i o mea atali, ao le tino e a ke riso lava lea. Malupo la fionga le tua, ina ua soloia le tusulima, o le tusulima, o tu la fono sa te e mai. Lona winga i tu la fono te e mai, amene? Ua ave se ina i foi na il vailoto, ua whama wina i whao sa tauro. O ai tu la fono, whafonga le whai po sumaleono, o le nei, aua nei whamsino atu se tasi a te autou, me ai, me inu ai, o tau saminga, po masina whatoava ai a poa. Po sapati, e fōlinga mai, o tu la whano ia, o lo iai le mele tau o sapati. O sapati la ia, e pūle a o e pete soli ina, e le whamsino ina i o e le tua, amene. Pa mai lupa la fionga le tua, ua whama wina i whea, i whao sa tauro. Pa ipo sumalfitu, pa mai lupa la fionga le tua, o ata lava ia, o mea atali. O a ia, o a mea ia whaasino ia, le upule ia. O ata lava ia. O lo whaasino vaenga le whai po sumaleono, anga i mea ia wha umana lau mai e Paulo, i whai po sumaleono. Whai po sumalfitu, o ata lava ia o mea atali. O a mea ia. Ai, inu, tausaminga, masina whatoa vaia, sapati. Malupo la fionga le tua, o ata mea ia, ao le tinoa, ke riso, whafonga le whaperetania nei whapeon whamalameina le tātou mtaupu, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, took it out of the way, nailing it to his cross. Verse 16, let no man therefore judge you in meat, drink, holy day, new moon, Sabbath days, which are meat, drink, holy day, new moon, Sabbath days, which are a shadow of things to come. O meia, po ata, po le shadow, e lo ni me moni. Au tu I, ai sulu mai ave la, e pai ave la lo tino, ona fa pele ona, maulea. Le ata po le shadow, o le tino o le me moni. Au le shadow e fa ata angai le tino. Pe fa sino le shadow angai le tino. On mai lo po la fionga le tua, o meia po sapatia, o ata po le shadow e leo le memoni. Mai lo po la fionga le tua, o le shadow po le ata, o mea o things to come po mea ata li. Things to come o lo fa sino e leo le past tense, e leo le present tense, au le future tense, lona winga, o sapati ia, o lo whaasino anga ilumanai. Amen. Le ngata ilef, mai lupo la fionga le tua, the body, po le tino, o a ke riso lava ia. Lona winga, o sapati ia, po tau saminga ia, po masina whatoa wa aia ia, ai maleinu, o le shadow po ata, e whaasino anga i le tino. O le tino, o le memoni. O le aletino, oi, o ke riso lava ia, lona winga, o sapati ia, e whaasino anga ia Yesu. Amen. O sapati la ia, mai lupo la fionga le tua, ua whama wina I whao sa tauro. Ina ua fio mai Yesu, ua tautau Yesu, I Kalavario, ua whama wina I le ngatanga maliu Yesu, ai ua uma I Kalavario, sapati ia. Amen. Wa umai Calvario, ia,
tau saminga, masina fato avaia, ai maleinu. Amen. Pule lawe, pete soliina sapatia, ele famsino inai oele tua. Amen. Il Levitiko lusu maltolu, alon fai potol sumat fitu. Ole atato liu yai. Levitiko lusu maltolu. Levitiko lom taupo lusu maltolu. Alon fai momua, se yo ol fai upoyono. Tato le pa ia vaenga leo le tato mtau, pufa fonga Levitiko lom taupo lusu maltolu. Fai mua se pa ia fai poeono. Ai lau tus pa ia, maua, fai tau. O fetalai mai foi Iova ya Mose. O fape mai. Fai atu ia whanau ngā Israelu. E fape atu ia ilato. O tau saminga ia Iova. Tau te tāla iai. O fapo putonga pa ia. O tau saminga lava ia. Ia te au. Levitiko lusu maltolu. O lo tau tala i tau saminga. Po aso, fa tau saminga. E iai le whaputonga pa ia. Pa whonga le whai upuatolu. E ono aso e whai e inga luenga. A o le aso fitu o le sa pati lea e malolo ai. E wholinga mai le Levitiko sumaltolu. O aso whatau saminga ia. Po aso ia e whapotopoto ai le whaputonga pa ia. E ta ua le upu o le tuspa ia le upu le tua. O sa pati. Malolo ai. Whawhonga. Aua tau te whai e singa luenga tasi. O sapati lea ia Iova i mea uma tau te nofo ai. O tau saminga ia Iova. E whapotonga pa ia, ia o tau tāla ia i lola o tau aso, ua a tau whaina, whawhonga whai po lima. O le masina mua, o le aso e tasi sfurumana wha, o le masina, o le afi o le paseka lea ia Iova. O na whaasolo la ia isi tau saminga. Ai i Levitiko lusu maltolu, o lo tau tala, i aso wha tau saminga, i aso wha sapati, sa wha peona whaia le nuo Yesu, po le nuo Israelu, i ona pōma vai, ina ia wha peona whaiata anga i lumanai, se wasu wha teitainga. Mai leu pola fionga le tua, o le tau saminga o le paseka, le aso sumal wha o le masina. Mai leu pola fionga le tua, o le paseka, o se tau saminga sa whaia e le nua o Israelu, sa whapei o le tau singa o le sapati, e whaasino angai lea. Angai le saua Yesu, mantua le mele sa tupu le taimi o le Paseka, po le taimi o le Passover. Whatonu o le tua i Israelu Mose, o le asau le angelo o le afasioti le ulmatua o nuu ua o tau ainga uma, pe a whai lato te le sausauina lea. Fai toa lato fale il toto il mamoe. Ina ua sau from snonga le tua ia aikpito. Leu stai aikpito. Ia avel nuo le tua. Ina ia ifo le tua le vau. Fumai leo tala. O lato umalava sa le fa sausauina. Ile toto il tamai mamoe. Le fai toa lato fale. E sau le angelu e fa umatia. E vai atua le ai le toto. Ona. Fasioti le angelu le umatua le ainga. Au le ainga sa whapeo nau stai. Sausauina whai toa lato whale. Ua whaali atu le ainga le na, lato te tali tonu i le sau al tamai mamoe le tua, o leo le a whamalingi ina o lana toto, mo le ang sala lau langi. O lato la sa whapeo na sausauina o lato whai toa, sa lato whaali atu le tua, o lato e tali tonu i le sau o le atali o le tangata. Amen. Ona le whao matia leo la ingan na, po leo matua la ingan na, aisea, a walatoa, ola ilo lato fatua tua. Amen. Fatua tua le fio mai Yesu. O inala, sa whapeo na whatono e le tua, ia whailea. Le paseka. Ia whaile paseka, ina ia whapeo na whamanatu ai, le a aola ve a i o le tua, e ala i le toto o tamai mamoe, a le tua o le a sau, e whamalingi ina lon toto, mo le lave ino e ang sala. Amen. Mai la taimi le nai ai kupito, se pa ia le fio mo Yesu, sa whai pe le tau saminga. O aso ia, sa tau sia e pe o le aso lea. O le sapati, mai lupo la fionga le tua, o le whaputonga pa ia. O le sapati,
ai sue leia iai, i Levitiko lusu maltolu, o sapati ia, o isi taimi, e le pauanga i le aso fitu o le vai aso. O isi taimi e fitu aso so, o fai tau saminga. O tau saminga, ina ia whapeona, o stai le upo le tua, e fai ata e sau Yesu. Amen. Pero le pola fionga le tua lea, o ata ia, au le tino ai. O ke riso lava lea. O le isi mea te mna au te whaali ati ate i tātou i kolose e lua lan whai po sumal whaale. Whamele pola fionga le tua, ina ua soloia lea, le tusilima, o tu la fono sa te te mai. O atu la fono ia sa te mai. Liu lau tusi tanielu iwa. O le asu mul mau tanielu. O whapea na ave ina nu o Israelu wa ave whatangata o tau i Papelonia. O Saul vanga au o Nepkanesa. O whatafu na ina malmalu o le tua i Jerusalema. O ave whatangata o tau o tanielu manisi whanau o Israelu. Maile pola fionga le tua. O te talo tanielu i le tua. O manao i tanielu i nei whapea na maua mai le tua lea. Whamanga longa mo Israelu, maanang sala, whafonga whai posumaltasi. Tanielo iwalon whai posumaltasi. O Israelu umafoi. Walato solia au tula fono. Ma ua o ese ua le fia whalongo i lau siufonga. O lea ua whao ina maiai a te imatou le whetu. Male malaia. Ua tusia e tula fono ai. A mose le au auna le tua. A wā ua mātou anga sala ia te ia. Asi sila leia mau. O ai o lo tautala. O ai le tautala il mau lea. Whai posumatas. O tanielu o le te talo. Il tanielu e iwa. O lo te talo tanielu i le tua. O lo tautala la tanielu. Anga i le tua e ala il talo. Whafonga le upo tanielu. O Israelu umafoi. Ua lato solia. Au tu la fono. O lona winga, o lo fai atu ia tanielu le tua. O lo mātou nua o Israelu. Wa ave whatangata o taua i mātou. E iei mafuanga. Ua mātou soli i au tu la fono. Pafonga le upo la fionga le tua. Ma ua o ese ua le fia whalongo i lau siufonga. O lea. Ua whao ina mai aia te i mātou lea. Le fetu. Male malaia. Ua tu sielea, tu la fono a Mose, le au auna le tua. E whaolinga mai le maulea, e lua tu la fono. Malama le leia tanielu, e lua tu la fono o tanielu, o le tangata e Peru, o le tangata Israelu. O ia e malama tu la fono le tua. O mai tanielu, e lua tu la fono, o tu la fono Iova, ma tu la fono Mose. Ina ua lato solia tu la fono le tua, mai lo pola fionga le tua. Ona, o mai leo lea. O le fetu mal malaia mai le altu la fono. Tu la fono Mose. E folinga mai la maulea. O tu la fono i o soloia. Ia sa te mai. O tu la fono Mose. Amen. Se tato fai tau tu la fono Mose. Liu lau tusi tau tu nome alom tau po ilusumale. Tosu maltasi. Deuteronome tosu maltasi. Alon fai upo e lusu malfaa. Deuteronome tosu tasi fai po lusu malfaa. Fafonga le upo la fionga le tua. Ua uma foi ona tusia e Mose o upo le nei tu la fono. An tusia upo le nei tu la fono? O Mose, Deuteronome tosu tasi lusu faa. Ua uma foi ona tusia e Mose o upo le nei tu la fono il tusi. Ua o ina atoa. Ona fai atu leo Mose ia Salevi. O e sa tau avele atu la au le whea ngai ngai ova. O whape atu. Ia o tau avele tusi o le nei tu la fono. Ma tuu i le tu o le atu la au. O le whea ngai ngai ova lo o tau atua. Ina ia iai e whai mamori mau. Ia te oe. Whafonga ni mau. Te toi whai tau atu. Whai polusu mal wha. O uma foi on tusi e Mose. O ein tusi e tu la fono lea? Mose o upo le nei a. Tu la fono, tu si e Mose tu la fono ilea. Ile tusi. Ora upo la fionga le tua, tu la fono Mose, tu si e Mose, tu si. Fafonga le upo la fionga le tua. O ina atoa. Na fai atu leo Mose Salevi o e sa tau avele atu la au fe ngai ngai Iova, o fape atu.
ia o tau ave le tusi o le nei tulafono, ma tu ai I le tu o le atola au. Ameni. E le ngata ina tulafono le tusi e mose, na tusi e mose le tusi, to e tu I le tu o le atola au, a whafonga lupo la fionga le tua. O le whea ngai ngai ova lo tau atua ina ia iai e whai mamoni mau, ia te oe. In Whaperetania, after Moses has written the words of this law in a book, the Bible says, put it on the side of the ark, it shall be a testimony against thee. Whaperetania, len wha liu mai wha Samoa. Af mai lupo la fionga le atua wha Samoa, whai mamoni mau ia te oe, e leo saor wha liunga. Whaperetania, it shall be a testimony against thee. Lona winga, e peon whamai e tanielu, wa o mātou soli au tulafono, wa o mai ele whetu malmala ia, o lo tu sia tulafono ai. A Mose, mai le rupa na whionga le tua, na tu I whea, I tawhatafa le ato la au. A whape whea tulafono le tua, whafonga le soto tolsu maltas, e soto lom tau pe tolsu maltas, e soto tolsu maltas e lon whai po sumalvalu. E soto toltas, alon whai po sumalvalu, whafonga. Ua uma atu ana whetalainga ia Mose, ina maunga o Sinai. O na vatua I le e ia te ia o papa maa e lua, o le tulafono. O papa maa lava na tusia, ele a ao le tua. Mai lupo la whionga le tua. O tulafono e sfulua le tua, na tusia e le tua. E le ngata I lea, na tusia e le tua I papa maa. Ai le ngata I lea, na tusia I a ao le tua. Ai sisile Whaperetania, written with the finger of God. Lona winga, e ele se senga o tulafono. O le isi tulafono, o le tuslima. Na tusi e Mose. Na tusi e Mose e le tusi. Na tu e Mose au tafo le ato la au. Tulafono sfulu le tua. Na tusi e Iova lava ia. Na tusi lona au. Na tusi papa maa. Ai le ngata I lea, whafonga. Upo la fionga le tua il Deuteronome. Alom tau po sfulu. Deuteronome alom tau po sfulu. Liu lau tusi Deuteronome alom whai po sfulu. Mtau po sfulu. Whafonga le upo le tua ia Mose. Vai upo tolu. Vai upo lua mal tolu. Taimi leo o uman ta e Mose papa maa ina ua su mai Mose mal maungo Sinai. Ai atu o siva nu o Israelu il povi auro. Ona velo le Mose lalo ia lea. Mapa maa au tulafono e fai maata fatusa. O talepe Israelu le lato whengainga mai ova. Ai sea, I le e soto sfumaliva, na fai ele whengainga le tua ma Israelu. E soto e luas fulu, tu si ele tua tulafono e luas fulu, e tulafono sfulu, I lungo maungo Sinai. Foi mai tātou I taimilea, wa fio mai po wa su, mai Mose mai maunga, o vai atu, ua toi ifol nua Israelu I le tua ese. Velo le Mose lalo tulafono e fai maata fatusa ua talepe Israelu le lato whengainga mai Iova. Mai leo Iova ia Mose a mai nis papa maa o le a auto e tusia tulafono whafonga. Deuteronome alom tau po sfuru fai po e lua mal tolu. O te tusi fo I ia papa maa o upu sai papa maa mua na e nuti moia. E te tuu ai foi ile atola au, as we saw in Whaperetania, thou shalt put them in the ark. Lona winga, tulafono sfulu le tua, sa tu sia le tua, tu si a ao le tua, tu si papa maa, to e tu I tono le atola au o Iova. Amen. A tulafono Mose, tu si Mose, tu si, sa tu ifea, I tafo lea, atola au, e ele se senga, liu lau tusi, e soto lusu malima, alon fai upo e valu maleiva. Fatonu le tua ia Mose, ia fau se falafta fai po se malu. Fafonga fai upo e valu maleiva. Ia la tau faia fo I mo au se malu. O te no fo ai fatasi mai la tau.
e tusa ma mea umalava, o te whaali iai a te oe, e pei o le whaatusa o le malu. Lona winga, e ili taimu whaatonu e le tua Mose, ia whau se malu, o le malu leo le a whau e Mose, e te tau ana whau e Mose le malu lea, ia tusa ma le whaatusa o le malu. Whaatusa o le a le malu. Malu o lo e langi, whafonga le e peru o le mtau pue valu. E peru o le mtau pue valu, maua a Paulo. E peru e valu, liu lau tusi le e peru o le mtau pue valu. Lan maule tato te liu anga iai, e peru e valu, sili atu nteo tuli moe vave sei si ele te te tato mta aupu, ameni. E peru e valu on fai mua ma lua whafonga. O le ano le nei o meo lo tautala ai nei. O ia i tātou le whai taulanga sili e whapena. O le ua nofo i le tūta matau o le nofo ali o le silsili ese o le langi. O le au auna i le mea paia. Ma le whalef ta whaimoni. Sa whaatuina e le li. Ai le o tangata. Mai le pola fionga le tua. E iei whalef ta whaimoni i le langi. Whaperta ania o whalef ta whai o malu. O lo tautala lava i mata upo tasi. O lo iai laru mta le whalef ta whai langi. E le whauina e tangata ai na whau e le tua. Lona winga. Ina ua whetalai le tua ia Mose ia whau se malu. O le malu lentu e Mose no fai le tu ia Mose fau, o le ata, o le moni langi. Amen. O le malu lai langi, po le ata le sa tatou maua le soto e luasfulu lima, whafonga al fai upo esfulu. Le mea fale mua lava, na whaatonu e le tua, ia fau tono le malu, whafonga al fai upo esfulu. E soto e luasfulu lima fai upo esfulu. Ia la tau fai foi, le ato la au, o le setima. O le an mea fale mua whaatono le tua ia whaia. I to tono le malu po le sanctuary, po le fale tawhai. O le mea fale mua whaatono le tua Mose ia whau. O le ato la au. Aisea, o le ato la au lea, whaafonga whai upu e soto lu suma lima. Alon whai upu e suma lima, suma leono. Whaafonga. Ia e tu foi tono le ato la au o tu la fono o te avatu ia te oe. O le ane mele sa tu tono le ato la au? O fea sa iai le ato la au. E to tono le malmalu. O le mea fale mua len fa tono le tua. Ia fau tono le malmalu. Ai tau silifia usom tua whaafini. O le malmalu, le ena whetalai le tua ia Mose ia fai. O le ata. O le malmalu moni o lo langi. O le ane mele sa tu tono le ato la au? Tu la fono le tua, whafonga. Whalinga sumaltasi alon whaipo sumalvalu, liu lau tusi. Whalinga sumaltasi alon whaipo e sumaliva. Sava aia i Ioane, i le whalinga. Le malmalu langi. Whafonga le mena wa aia i Ioane. Whalinga sumaltasi alon whaipo sumaliva. A maua whaitau. O whavnoa ina fo i le malmalu le tua langi. O nei loa atu ai leo le ato la au o lana whea ngai lo na malu. O na tupu leo wila ma leo ma whaitili ma mafue. Ma ua toa tele. Ma leo pala whionga le tua. Ua wa aia i Ioane. Le perfeta le tua. Le malu langi. Ua whaavanoa. Ai o lo o iai le ato la au o le whea ngainga. O le an mea i tono le ato la au. O le tu la fono sfulu. O le ale ata o le ato la au. O le ato la au, o le ata o le nofoali i o iovo au. Sua iai, sa iai ke rupi e lua, i leisi tu o le ato la au, ma leisi tu o le ato la au. I le vao ke rupi e lua, sa iai le malu fasekina o iova. I lalo ifo le malu fasekina o iova, sa iai le nofoa o le lofa tu noa. I to tonu o le ato la au, sa iai le tu la fono sfulu o le tua. O le ala winga o le mele, tu la fono sfulu o le tua, o le whaavae o le malo iova. Ameni. O tu la fono sfulu la le tua, o lo iailea, le sapati. Ameni. A whai tātou te malama lama i whalwhtafa, i liu lau tusi. Ezekielu o lom taupo e lusu marvalu. Ezekielu lusu marvalu on fai po sumar whafonga. O oe o le ke rupi o whawina. O le whaman malu o lo tautala ya lu sfelo len pa umalangi.
Na o tu ua oe, sa ilunga o maunga pa ia Iova, o le whaaman malu. Na o tu ina oe sa ilunga o maunga pa ia Iova, sa e whealua lua i le vāo ma o le afi. Mai lupo la whionga le tua, lus whelo lea, sa whapea na whealua lua i le vāo ma o le afi, sai e tena, mai lupo la whionga le tua, o oe o le ke rupi whaaman malu. O le haluinga o le melea, se tata wole e soto i le ata whatusa, liulau tusi e soto. E soto lusu ma lima. Kenese e soto Levtiko, e soto lusu ma lima, whafonga le ata whatusa, i le malu whatusa, le sa whetalai Iova ia mo se ia whaia. Whafonga le soto lusu ma lima, alam whai upo e luas fulu. Whafonga. E whalofo e ke rupi o la apa au, ilunga o lea, ilunga o le na fōa o le alofa tunoa, le sa iai le ke rupi le situ, ma le si ke rupi le situ, alo iai man malu se kina po le afio anga Iova. On whamaila lau po le afio ngā le tuer whai upo e luas fulu, e whalofo e ke rupi o la apa au ilunga, ia whaman malu. Lalu ingo le mea. O le ata o angelu ia po ke rupi ia sa whalola apa au, e wha malu i le vā o Iova. I le nofo a inga Iova au, o le isi ke rupi, o lus felo. Po le angelu wha malu, le sa pa mai le langi. Whai mali matam tau o Iova, mailo po la whionga le tua, uang sala. Amen. Lona winga la, a tātou talanoa ina tu la whono Iova, tu la whono isfulu, o lo tātou talanoa ina, le whaavae o le malo Iova langi. Amen. Ai whamailu po la whionga le tua, e tu la whono ia, sa te e mai, tu la whono Mose. Levtiko lom tau po e whaolo, iai vaenga tu la whono Mose a e angsala. Na ave leo tu mai maa moe, e te whasia, i tono loto ao whawtawhai. Ina ia pēle te mai mamoe, ai ola oe. O le ale ata o le mea, ua whaile te mai mamoe, ma puluvanga i le vā oe ma le tua, ua le o mai lea. Le whasalanga ia te oe ma, ua o le oti, a ua pēle te mai mamoe, o le ata. O le malio Iesu ke riso te mai mamoe, e sui ai lo sui fua, ai ola. Amen. Mai lero po la whionga le tua. O le nei awana ia. Whamsino atu se tasi a te o tou sapati ia. O lona winga ia in sapati e ese mai sapati le tu la whono sfuru i. Ei ai. Su e lau i la whionga le tua. O nei malam lama lea. Tu la whono sfulu le tua. Ei ai sapati polo ingalon whaa. Tu la whono Mose e iai foi sapati, au sapati o asa, o aso, tau saminga, e whaatanga i le saua Iesu. O le isi ese senga o sapati ia. O sapati ia, e whaasino i le lumanai, whafonga, which are a shadow of things to come. The body is Christ, o le tino Iesu, e whaasino anga i Iesu. Au sapati pola inga lona whaafu mai, remember the Sabbath day to keep it holy. Ia e manatua le sapati e te whapaiena. La le se singa. Usom tu whawhine. E le mwhaiona e manatua ina se mea. O le ele ita ua atu ia te oe. E le mwhaiona e manatua ina se mea. O le atupu lumanai. Pau ale mea mwhaiona e manatua ina. O se mea sa tupu lea. E le amtanga, o lona winga, ia e manatua le au sapati e te whapaieina. O tu la whono lona wha, po le sapati o tu la whono lona wha, e whaasino a ngai fofuanga. O sapati ia, e whaasino a ngai le saua Iesu. E ese, directions o sapati. Amen? Nao ina i malam lama tātou au fiat pōl nei. O le maulea. Whaonga ina to tele o tangata, ina i whapeon ta lepe ai polo inga le tua. Whafonga. Levtiko lusu tol fitu. Mailu pola fionga le tua. Mwhai tātou whai tau whai koe tol sumal fitu mal tol sumal bala.
O tau saminga ia Iova tau te tāla iai. O whapotonga pa ia e watu ai se taulanga e whai le afi ia Iova. O le taulanga mū, ma le taulanga i mea ai. O le taulanga i mea o fasia, ma le taulanga i mea inu. O le aso, maana mea. A toa ma sa pati a Iova. Ma le pola fionga le tua. Le vtiko lusu tolu. O lo iai sa pati whatau saminga. O lo iai le ai ma le inu. Pa fonga le se senga sa pati e ma sa pati o lo tonu mta upo o le pola inga lona wha le tua. O iai se ai ma le inu tonu pola inga lona wha le tua. E te fiu e sua e pola inga sfulu le tua. E le o iai se mea tau se ai ma se inu. Ai sua ina sa pati e le tiko lusu maltolu. O lo e mau ai tau saminga o le ai ma le inu. Amen. Ia le tua? Amen. Le ngata i lea, sa pati e le tiko lusu mai tolu mal kolose lua, mai o sa pati sa te e mai. Ai whape whea sa pati e Iova. Liu lau tusi mareko e lua. Mareko lom taupo e lua. Mataio, mareko. Mareko lua lon whai po e lusu mal fitu mal lusu mal valu. Whafonga whai po e lusu mal fitu, mareko e lua lon whai po e lusu mal fitu. Ua ia whetalai atu fo ia te ilatou, ua whaia le sa pati moai, mo tangata, a ua le whaia le tangata mo le sa pati. O le ana winga le upo Yesu. Na whai le sa pati, o le ana sa pati le whetalai anga ia Yesu. Sa pati o lea, fofonga. Pola inga lona wha o tu la fono sfulu. Whetalai Yesu, na whai le sa pati le na mo tangata. O le ana winga le mea. Na whaia le tua sapati, ina ia malo lo ai tangata, rest ai tangata, ma ifo ai tangata i le tua. Amen. Ai whapewhea sapati i kolose rom tau poelua, o sapati ia, sa te te mai a te tatou. Amen. Ese sapati, ese whailonga, ese directions. Amen. Ese i la tau na tusia, ese mea na tusi ai, ese mea na tu uai. Amen. Passover. Falawa le whawheteina. Se selenga. E o mai lava le inga pū, ma le aso tongiola. O aso whasapati ia. Whatau saminga whasapati. Sa whasino ngai su a fio mai o Yesu. Malio Yesu tunga mau. E o mai lava le aso e fio mai a Yesu. Sa whai maata whatusa i le taimi o Israelu. Ta whai e Israelu e whai ma mo onga o le nganga o le wha moe o e taunu. Amen. Te tātou wawaila e kolose lua lon whai poe e sulmalima. O le ale whai a o Calvario ma sa pati le na whai e le tua il keneselom tau poe e lua. O le ale whai a usom tua whawhine. Ele aise whai a o Calvario. Ele o le pao o Calvario. Ele o le malosi o Calvario. Ele o ile tapati o le asolon fito o vaiaso. Ele o le malosi o Calvario. Ina yek talepe aise a. O le malosi o Calvario. E ngata il kenesolom tau po tolu. O mau mai lau whau punga le whai atu. O le malosi o Calvario. E ngata il kenesolom tau po tolu. O le ana mena tupu kenesolom tau po tolu. Kenese tolu na pa ua ia atama Eva. Pa ulo atama Eva kenese tolu. Fato amana o mia Calvario. Mau mai. Ele imana o mia Calvario. Ile taimia o le pa ua atama Eva. Ina ua maliu, ina ua pa ua atama Eva. Ona mana o mia lea o salavai. Ona mana o mia lea Calvario. O le pao o Calvario e ngata kenese tolu. Al keneselom tau poelua, o leva na yail sapati o le tua. O le ala alfaia o Calvario, ma sapati o le tua. Tasia. O Calvario, e toi wha fo'i il tangata, ina ia ola, i le soifuanga, na whaia e le tua tangata, a o le iam sala. O le ala soifuanga na whaia e le tua tangata, o le iam sala. Sala taua. Tau si sapati. Amen.
Ele o la le pao o Calvario, e ave sea il sapati o il polo ingolo na fao tu la fono. Au le pao o Calvario, il Colossio rom ta upuelua, e tu i mamo ai, ma talepe ai, ma ave sea il vailoto, tu la fono sa fasino ia Yesu. Amen. Pafonga, tato toi fo il langi, liulau tusi le Isaia. Isaia rom ta upueono sumaleono. Moni maua Isaia e ono sumaleono. Aram fai po lus ful malus maltasi. Pa fonga fai po lus malua, malus maltolu. Fetalai Jehova, e ala mailan au no Isaia. Ntau po ono sumaleono fai po lus malua. Wai pe ono tu mau yo lumo langi fou malau langi fou. O lo fetalai le tu langi fou malau langi fou. O mai el langi fou malau langi fou. Ai e se me ta o se lang fo mal lang fo I ai o le ato fa fo wina ile tua le panetal nei o le sunu ya mu to fa fo lang fo mal lang fo fa fo ngale upo yova wai pe on tu mau yo lumo lang fo mal lang fo o te faia o fatalai mai yova fa pe on tu mau o to fa nau malo to ngoa o le masina fatoa vaia, ma le masina fatoa vaia, o lea sa pati, ma lea sa pati. E o mai e tangata umalava, e ifo mai au luma, ua fetalai mai ai, iovo au. Amen. O le pauala o Calvario, ina ia whapeona toi whaea ina tangata ang sala, mai le toi lalo le ang sala, ina ia toi whafoi tangata, ili mea sa iai, au le iang sala. Amen. O le sapati mai tu la fono sfulu, o le aso le li ilea. Pa fonga kene se luon fai mo mua mal tolu, o tolu, fai tata fai tau fatas. O uma lava ona fai o langi ma la langi a toa ma mea uma o iai. O fa uma le tua le asfitu. Lana ngaluenga na fai e ia. O malo loa ele o ia le asfitu. Lana ngaluenga uma na fai e ia. Na whamanuia atu lea ele tua ele asfitu. Mar whasaina ai. A wana malolo ai o ia. I lana ngaluenga umalava na whai ele tua. Mana saunia. Mai lupa la fionga ele tua. Fo ele tua langi malo langi leo lo tatu lo tau walala mo o nofo ai. Yaso e ono. Mai lupa la fionga ele tua. Ua umalava na whai langi malo langi. O le asfitu la na malolo ai le tua. Whamanuia le tua le asfitu, ma whasaina. Le asfitu po le kale si asfitu fatua tupunga mai anafi. Au le asfitu o le vai aso, e tala lona ngafa, po lona tala anga, po lona tala whasolpito, anga e fofoanga. Amen. Awala e te tu fatasia le lotu asfitu, ma le asfitu o le fofoanga. Amen. E te lele se senga. Leanga o le aso fitu al fofuanga, e leo se aso a se asfitu. Amen. O le aso na fofoina le tua, ai paula le se senga, na malolo le tua le aso lea, whamanuia le tua le aso lea, toi whasaina le tua le aso lea. Amen. Ai whimana a whaier whingalo le tua. A whai o tātou tangata whia whai al whinangalo le tua. E tātou te le popole la I upu a tangata, e moi. Te le popole wa ainga tangata, te le popole po la tatonunga, po le ale lotu. Pau ale mea I lou whinangalo, ma lou loto, pe a o whia whai al whinangalo le tua, o te whai al mea whai mai ai, le upu a le tua. Amen. Mai le upu la whionga le tua. Malolo ai leo I le ale aso. Aso fitu. Mai mau pe ana iain tato vai inu, ai le isin vai inu, le isin meo iai wa amata na thirsty le fai launga, amen. Ai anfa pe iain tato fang winu lunga I, e se ale fangu lona fitu, mai fangu ea. E ono, amen. Le anga fangu lona fitu, na whamanuia, whapaia, whasaina, e mon. Ele mfai laun tato, mai tato, whapaia si siaso. Ai, o le aso nai le whapai na Iova. E le mawhai e seisi,
E ola lunga funga elele nei, e o i angelo langi, on whapa ia seisi aso, e lei whapa ina Iova. Amen. Whafonga le soto lusu fai poe balu. O polo inga lea luna wha, polo inga i tulafono sfulu, mwhai tata whai tau. E mantua le asa sapati te whapa ina. O aso e ono tinga lue ai mwhai e unga lue ngomalawa. Ale as fitu o sapati le ia Iova lo tua whafonga fai poe sutasi. A wana whaia Iova ia so e ono lea. O le langi malalangi a tō marsami. Ma meo malawa iai. O na malo lo ai lea o ie le asfitu. O le mele foi lea na whamni ai e Iova le asapati. Mana, papaina. Se o fsili atu. O whealo o whaasino iai. Polo ingalon wha. What time frame is the fourth commandment pointing to? O whele whaasino iai polo ingalea. Awana. Na whaia Iova iaso e ono langi malangi. O whela le whaasino iai polo ingalon wha. O lo whaasino angai lea. Fofonga. Le ngata ilea. Whamele pola whionga le tua. Ia e mana tua le asoa. Sapati. O le ala sapati. Whafonga le pola whionga le tua. O aso e ono e tea. A o le aso fitu o lea. Sapati lea ia Iova lau tua. Lona winga. O whaasino le tua. Ia lana whanau. A ngai le fofonga. Le ngata ilea. O lo whaasino a ngai le fofonga. Whamai le tua. O le aso lona fitu. O le fofonga. Le aso le fitu ia aso. O le fofonga. O le aso na. O te taua lea. Sapati. Amen. O lona winga. Tāsia le aso e taua o le aso sapati. O le aso lona fitu o le fofonga. Amen. Ele lua ni aso e tau ni aso sapati. Tāsia le aso. Na wha ingoa le tua. O le sapati. O le aso lona fitu o le fofonga. Amen. Whamaila ia le tua. Ia e mantua. Whapa ieina. O le isi vaenga. E tolu mea na whaia le tua. Le aso le. Whamanuia. Malolo whaasaina. E tolu mea o lo whapeo ni tauina mai le tula whono lona wha. Na ia. Whamanuia. Whapa ieina ma. Malolo ai. O lona winga. Ele mawhai o na se tasi. Pea whai tau i le maulea. O lo whaasino i tātou i le aso lona. Le aso lona fitu. Uso mtua whawhine, ele e walu ni aso vai aso. E fitu aso vai aso. Lona winga, o le aso lona fitu al polo inga lona wha, o lo whaasino tātou i le tua, o le aso lona fitu level na, o le aso lona fitu al fofuanga. Amen? E te fiu e su e laulangi, po Samoa pe walu ni aso Samoa, fitu aso tonga, tolu aso o fiti, ele ai, e fitu uma aso vai aso, e so e laulangi, o fe sa uai. Sau mai fofuanga. Amen. Sau mai fofuanga. Polo ingal nalo na wha. Sapati. Ele soto e suma le ono alon fai po e lusu mal valu. E ele men tupu le soto e suma le ono alon fai po e lusu mal valu. O fia ail whanau ngā Israelu. O na lato mui la ia le tua. Whatonu le tua. O le aia au mai ale manai i aso e ono. Ai o le aso lona fitu, o le ale aise manai. O le aso mua lava, o le atofu al tangata ma le mea e tu samalantau mafa, o le au mai e le tu malangi. O le aso lona ono. O le a lua ai pe wha lua il te leo le mea tau mafa al tangata to tasi. Aise a, o le ale aise manai, i le aso lona fitu. A whaila e te alu au mailau manai le aso mua. Wa aile afa ai tu lesi afa. E te malai fua mai le aso lona lua, ua tumu ilo. Ai a o le aso lona ono, a e se feina le isi afa, mo le aso lona fitu, e o atu le aso lona fitu, o lo lei lava. O mai le tala le soto lam tau po suma le ono. Wa on funa nga Israelu, matam fai su el manai le aso lona fitu, a fatu le tua ya Israelu. Pole a el mea lai ona lato le tausi au tu la fono ma o polo inga. Nao a oina le tua Israelu. Ina ia lato e whamanatu le tua pole a le aso e fitu ai aso vai aso. Aisea, Israelu, sa whai mapolonga i aikupito, ua lato le iloa le aso sa pati a le tua.
Amen. Ai le ngata lea. O le soto sumaleono. O ao mata upu ia o mai momua. E soto sumaleono po le soto luasfulu. O le almen tupu momua. E soto sumaleono o le taimel manai po le soto luasfulu le na mai e stula fo luasfulu mai lang. Mai umasinai. O le almen tupu momua. O le manai. A o le itusina i oval sapati papamaa. I le maunga sinai. I to tonu o le soto lam tau po luasfulu. Na tau mai le tua ia Israelu. E iai le me tau o le sapati. I le soto sumaleono. O le aluinga o le melea. O le sapati. E le itu ina mai le tua mai le maunga sinai. Wa levana iai sapati. Au le io o le maunga sinai. Sa iai le soto sumaleono le ngata ilea, i le polo inga lava ia, o lo fa sino i tatou, i le fofoanga, lona winga, o le sapati, e le o sapati e tangata i taia. O le sapati na whaia e le tua, i le fofoanga mō tangata. Amen. E ui lan ventu atu e le tua i maunga Sinai, a ele iai te mo Sinai sa iai le soto sumaleono, tolu aso, a ole io o le maunga Sinai, na o ina le tua Israelu, i le me tau o le sapati. Se lau tau sanga, a ole io o taimi o le manai, o lewa na whaia le tua sapati, i le fofuanga. A ola te whaale fia, pe tatu te le wha fia, pe a tatu mana tu natu mele o sapati, le anga o sapati, le o sapati as whaifi awas fitu, le o sapati as lotu as fitu, o sapati a iova lo tua. Amen. Upuna la fionga le tua. O le aso le li, i whafonga i polo inga le tua, i e mantua le sapati whapa ina. Aso ona te ngulua im whai o ngā luenga umlava, o le asfitu, o le sapati lea, o le asfitu. E moi. Le hain, o le asfitu, o le sapati lea, ia iova lo tua. Ele whamai o le sapati i utaia, le hain, o le sapati a iova lo tua. Amen. Upo la fionga le tua. O le aso le li, in whain tato whai tau whatasi li isa e lima su valu su tolu, ma su malwha. A whai e te liu ese lau vai e sapati. A ele whai alau lava loto i lo ua sa. Ma e ta ua el sapati o le aso fia. Le aso ua sa ia Iova. Ua malu ma e wha malu iai. O lo ele whai e au lava amio. O lo le maua e lau lava fia. Ma ele tau tala i au lava upu. O ne e fia lava lea ia Iova. O te whātia tia ane fōi ia te oi lungo me mau lungo lalangi. Ua whetalai mai ai, fofonga Iova. Mai lupo la fionga le tua. E mantua le sapati te whapa ieina o aso eonu tinglua ai, whai au ngā luenga umlava. A le as fitu, o le as sapati ia Iova lo tua. O le as sapati a Iova lo tua. Whafonga mo mau a Isaia. Lo ua sa. Le ngata i lea. O le aso ua sa ia Iova. O le ala le aso Iova. O le sapati. O le ala aso na. O le aso lona fitu o le vai aso. O le aso na e tau e le tua. O lona aso sa. O le aso e sa ia Iova. Amen. Whalinga mumua lon whai po sifulu. Whalinga lon tau mumua lon whai po sifulu. Whafonga iri. Paule o le stasi le mau. Tele tangata o talanoa iai. E whauinga se tangata. A se whafonga. E whalinga mumua lon whai po sifulu. Na au le nganga i le aso le li. Na au whalongo ai lea i au tua. I le leo tele pei o spu. O whapea mai. Mai le upo la fionga le tua. Mai le upo Ioane. Sa au le nganga i le aso le li. Le aso le li. Whafonga i le upo le li. Ma reko e lua lona whai po e lusu malfitu. Whafonga le upo le li. O ai le li. O Yesu Keriso le li. Whafonga i lana upo whai po e lusu malfitu. Lusu malvalu. Le neila. O le atali o tangata. O le ali i lava lea o le sapati. Amen. O ai le fetalai. O Yesu Keriso le fetalai. Le ngata i leo Iova na fetalai. E soto e luas fulu. Lo uaso. Le aso le ali. Lo sapati. Iova na fetalai. E ala i le angangpa ia Isaia. O lo uaso sa. O le aso e sa ia Iova. Yesu Keriso mai. O au o le atali o tangata. O le ali i lava leo o sapati. Amen.
Toi fo I mai ai ona I whalinga mo mua lo whai po sifulu. Sanga oilea. Lea nganga I le aso le li. O lea le aso le li. Moni mau Iova I polo inga wha. Moni mau Isaia. Moni mau Yesu lava ia. O le sa pati o lona aso. Amen. O lea tonu na le aso. O le vai aso. E pa u ia il sa pati. O lea le aso e pa u ia il sa pati. Wow. Asu su el kalena lo fou lo sau. El kalena fou lo amatan sau le asu mo le asu mo fua. Ala asu mo muli po le asu lon fitu le asu. Le asu le ta o ta to le sa ta fa pertani le Sunday. E folinga mai e ai se ngai o inga lo fa pe ono faia. Asu su el tal fa sol pito na mata de afe se lau lima sfuru. Tam fai e tangata nei fa pe ono sui le aso o le vai aso. Ina ye fa pe ono fa tatau I aso le au pretsano le ifo le aso a. Le sa. Wo o mai le taimil nei e folinga mai e lua ka lena e te maua ai alu le bank e mau melta lena Sunday to Saturday ai alu le sfale o loe mau melta lena Monday to Sunday. Na o tau ati ate o tau, e iei le suinga lea tom whaitanga te ne whapeo sui ai aso wa yaso. Ai se tātou wawa ai le upo le tua, mai le upo la fionga le tua, whāsu tausanga, o a le tua le nu o Israelu, e le mea tau o le sāpati, e moi, whāsu tausanga. Aso e ono umalava, o le aso lona ono, whaalua mai manai, o le aso lona fitu, le isi manai. Vai aso, mo le whāsu tausanga. Ma vai fasu tausanga wa tau na o tonu I mafofo Israel me ta o sapati e moi le ngata lea fa maunia Yesu ina wa fio mai Yesu fa fonga Luka fasu maleono fa tato fa tau vatas o foi o ia Nasareta tupu ai o ia no fale le o ia sunako le sapati o lana masani lea o tu I lunga foi e fa tau fa maunia Yesu o le aso moni le sa tausia I Utaia e moi le ngata na o ina le tua I fast food tau sanga le vao ma vai fast food tau sanga ma liu Mose ma liu Yosua ma liu mai to tele o la tau sa o ina le tua fa solo tau sanga tele a fio mai le tele o tangata tau si le aso lea fa mau ni Yesu o le aso moni lea amen o le ala le sapat le aso le tau si Utaia amen ai fia lo moni le aso sapati po le aso lon fitu fa maunia Yesu le aso le tau se tangata Utaia o le aso lon fitu nana o ina le tua fa maunia Yesu le na fo ina le tua le amtanga le aso lon fitu o vai aso e tau e tato lea Saturday amen le ngata lea le si fa maunianga Luka lusu tolu lima lua mfai tato fai tau lima lua lima tolu ma lima fa Walwato ia Pilato, mfano yatu tino Yesu. Wana ave ifo ai, ona awai lea ile iolino, ona tu ai lea tunga mau, na fo ile papa. Ele tu ai lava se tas feipo limu sumarfa. Ole aso lea, ole aso sauninga, ua lata lea, sapati. Ina umaliu Yesu, maliu pola fionga le tua, na maliu Yesu. Ole aso na maliu a Yesu, ole aso ta ua tu spai ole aso sauninga ua lata lea sapati lona winga aso nei aso sauninga ole ale aso le lata mai ataya ole aso sapati lona winga ole aso sauninga ole aso ole yo mai lea le sapati ole ale aso le fa maluina tangata malava laulangi e o mai ona ponei ole aso tau, ole aso maliu. Ha? Aso faraile. Ole aso faraile la, ole aso sauni uninga. Ua lata mai lea. Le sapati, ole isi aso so, ole sapati. Lua whamaunianga. Whamaunia tangata e Peru, tangata Israelu. Whamaunia Yesu, le aso smoni le tausia e Peru, tangata Israelu. Toi whamaunia le aso maliu. Ole aso sapati la, ole ale aso. Aso tonai. Amen. E tu sa mala fionga le tua. Fa tu mawina Yesu. Fai tato fai tau matai o lusu fa fai po suma lima ma suma leono.
Pe ai loa foi au tau le mea insia e whaatafu nei nai. Na whai mai ai e le au perfecto o Tanielu. O atu le mea paia. E nā mā whawhawia o le whaitau. O e o i utaia i ona pō. Ia la tau so sola i maunga. Mai leo po Yesu. Mā te o rusu whasu lima. Pe ai loa foi e o tau le mea inosia. E whaatafu na ina. Na whai mai ai le perfecto Tanielu. O atu lea. Me paia, o le ana me le fetalaianga ia Yesu i. Liu lau tusi Luka i le tusi o Luka. Luka o lom tau po ilusu maltasi. Luka ilusu maltasi o lom fai po ilusu fulu. Whafonga, Luka ilusu maltasi o lom fai po ilusu fulu. O a mai tātou leo fia pol nei. Au pole, e umalo fai tātou ti. Amen. E a fai, e fai, toi whaala ala i tātou. Awa, e mamawha tātou whi au pol nei. Whafonga Luka lusu maltasi alon whai po lusu pulu. Ai loe outou, ua si o mia Yerusalema i au o le taua. Ia outou i loe le aso, ua lata alon na wha tāfu na ina. Le moni mau Luka, o lo tau mai lava i Luka, le mea lava e tasi le tau mai e mātaio. Whaupunga Yesu, pe ai lofo e outou le mea inosia e wha tāfu na ina, ua tū i le mea paia. Le moni mau a Luka, whamai Luka, ai lohe outou o si o mia ai. Yerusalema, o Yerusalema la, o le mea paia. Mai lupo la fionga le tua, i au o le taua, ia outou i loe le aso, ua lata lo na wha tāfu na ina. Whafonga whai polusu maltasi. O le aso, o e ua i utaia i lato, o le aso, o e ua i utaia i lato, ia so sola il maunga. O e ua tonu le ai, ia lato o ese. O e ua i le vao, aua nei lato o atu tonu le ai. O le hana mele fetalai ia Yesu matai o lusu manfa. O valo ia Yesu, e tusa mai valo anga e le tusi e Tanielu, le wha tafu na ina o le malmalu i Yerusalema. Mai leo po Yesu, e te wa aia loa o si o mia ia, fita tau, so sola. Ile ti ai fitus fulu, ti ai onos fulu malvalu, na sau e leos fa inga Roma, o le a whaatafu na ina Yerusalema. Ai ein men tupu ia Nero, le Emperor Roma, i Roma, to e withdraw, pe to e o ese le ia fita tau Roma. E to e fo ina ia fofo le mai po le mele tupu i Roma, le whawhita uli Roma. Ina ua o ese la le vanga au Roma, i lalo te inga Cestius, po le general a fita tau a Roma le taimina, o to e fo ia fofo le mai i Roma, lua tau sanga, fa pea tangata Iutaia i tonu Yerusalema, le ai o so sola Roma, o no lo mato malosi. Ai iai la tau sai tonu Yerusalema, sa la tau vavai atu o si o mia Yerusalema. O la tau iloa, le upo Yesu, e ta vai aloa le whailonga lea, sola i maunga. E iai la kirisiano, la tau sa tonu le upo Yesu, sa la tau so sola. Al to tele o tangata Iutaia, sa anu nofo pe tonu Yerusalema, ti ai fitus fulu. Te sau ele sios fa inga vanga au Roma, i laro te inga Titus. O si o mia Yerusalema, o si sunu malu, fa sioti fai miliono tangata i tonu Yerusalema. Ai fa fonga le upo Yesu, ma tai o lusu falu os fulu, mfai tato fai tau vatas. Ai o tau talo ina nei o tau so sola i tau sanga maa lili, polea. Bol sapati. Ti ai tol tasi na maliu a Yesu. Ti ai fitus fulu. Na valo ia Yesu. Ole a. Whaatafu na ina a Yerusalema. Tolus fulu male iwa tau sanga. Tau nuu valo anga Yesu. Ai whamaile upo Yesu. Ia tau talo. Ia awane ia. Sunuina malu sapati. Ia tau talo. Ia awane tupu le mea sapati. Ole alo inga le mea. Na sila fia Yesu. Ele umar sapati ilona maliu. Amen. E whaawa wina lava sapati se i o mailea. E thio mai Yesu. I saia e ono, e to e tausi lang. Amen. Whaafonga mun mau, e peru e whaafa i po iwa. E peru olom tau po e whaa mun mau Paulo. E peru e whaa. O lean mau olo tātou suisuina. E pero lom tau po fafa i po iwa, fa fongan mun mau Paulo.
Paulo lea sa fai ma apostolo tangata ese. Whafonga whai poiva. O le nei, ua tuina mai pea o le malolonga whaasapati. Mo tangata o le tua. Amen. Le upu le whaasapati, e sao mai le upu sapatismos. O le sapatismos, e sao mai le upu sapaton. O le upu sapaton, o lo tau tala e te polo inga lona wha le tua. Sapati. O lo iai mai, o lo tuina mai pea le malolonga, wha sapaton, wha sapati, mo tangata o le tua. Amen. O iai pea la sapati na ua uman maliu Yesu, ioi, wha tu mawina Yesu au le maliu. Tau sila fia, le whea ngainga le e ta ua whea ngainga fou. Le whamtala e Paulo il tusi o Galatia. E le mawhai ona, wha mawina ia inga o whea ngainga, se longa e oti pe maliu ai. Le tangata o whea ngainga, pe o le will. You write a will down, your son is not going to get the what? The money until you die. Lona winga, o le taimi te maliu ai, o le taimi nai wha mawina i lea. Le whea ngainga po le will. Lona winga, e le mawhai o na o suia la o will, pe a o oti. O te oti loa, wha mawina lo lea. Le whea ngainga, e moi. E wha pe nār sa pati, wha mawina Yesu, tolu sfuma le iwa tausanga, au le wha tafunaina Yerusalema, wha mawina Yesu, au le oti, maliu lo Yesu, le mwhaintoa sui. Amen. Whea ngainga, ai e inga whea ngainga. Isai e ono lua. O le sa pati ma le sa pati lau lang fou ma lang fou. E o mai e tangata umalawa ifo mai o luma o whetalai mai e Iova. Amen. O le whaamau whai longa le tua fo. Whaalinga fitu o lon whai pue mo mua o le whaam. Vang tato liu tato tusi. Whaalinga o lon tau pue fitu. Whaalinga fitu whai mo mua se o le whai pue wha O mai le au fia le neipo. Te titi lava uma e tātou, amen? Titi lava uma. A whonga e whalinga lom tau pe fitu, whai mua se o whai pe wha. Ma vai atu ia mea o nā uloa ai leo angelo tō whao tū mai tū e whao la langi. O tā ofi matamtangi e whao la langi na ia le angi atu mtangi i whanua por sami por la au e tasi. Wa uloa foi le tasi angelo o ia il mea lua ai la. O ia te ia wha mawhai longa le tua soifua. Wa langa ia ma leo tele ia angelo to farm tu ina atu ia te la to faleanga il fanua mal sami o fa pe atu aua to te faleanga il fanua po le sami po la au sei ma to fa mau fa ilonga ina au auna lo ma to tua yo la to mau ma lo po la fionga le tua e te no la o mai o le afa o mutia ele tua la langi au le fa o mutia la ele tua la langi ma lo po la fionga le tua au le yangi mai mtamtangi nei fa o mutia la au fale, fanua, sami. Malupo la fionga le tua, o ta ofia le tua whamtianga lalai, se wha mau whai longa au auna le tua. Malupo la fionga le tua, wha mau whai longa le tua soifua. Amen. O le wha mau whai longa le tua, o whea maua iai, i sai e walu whai po sumale ono, mwhai tata whai tau vatas. Pus sia le mau, wha mau whai longa ia le tula whono mo so. O whea lo maua i wha mau whai longa le tua. O lo i tono tu la whono le tua, wha mau whai longa a so'o le tua. Papertania, seal the law among my disciples. Palinga fitu, ta ofim tamtangi, sei wha mau whai longa au auna le tua soifua. Amen. O lo i tono la tu la whono. Se mau mai tala ia mai tu spa ia ni tatou malam lama atili, il me ta orfa mau foi longa. Il taimi o tanielu, sa toni, sa whapeo na la foina e tanielu i tono lea, lua leona. Il taimi o no fua inga ta riu. Ai whafonga i mauia, o lo tau mea le tua le ki, tatou te malam lama il me le ta orfa mau foi longa. Whain tatou, whai tau tanielu e ono whai pue valu. O le nei le tūpue, e wha mawina le vau, ma tusi, ina ia le talaina wha peo tu la whono me time Persia, ua le talaina. Tania lue ono whai puiva,
o le melea na tusi ai le tupu o tāriu, le tusi malea, ma le vavao. Pa mai leo pola fionga le tu le taimi lea, sa iai le tupu, ma lona tūlanga o le tupu, o lona suafa o ai, o tāriu, o i o le tupu ai, me time Persia, ai le ngata i lea, sa pasia ia lea, e tu la fono. Mai le lupo la fionga le tua, tu la fono lea, sa fa peona, fa mau fai longa ina il tupu lana mama. Fai tato fai tau le fai upo sumalima. Ono lofi ane lea o ia tangata il tupu, o fa pe atu il tupu e. Ia ese le fia tu la fono me time Persia, e le talaina. Pos tu la fono o fa mawina il tupu. Ono lato te ina ane ai leo tanielu o lafo ia te ia, le lua leona. Wau mai foi le maa, ua tu ai le ngutu le lua, ona whamau whailonga ina lea, e le tupu lana mauma, li lana mama. A tātou tala no ina me tau o whamau whailonga, o lo tātou tala no ina le tupu, lona tūlanga, lona suafa, lana whamau whailonga, ma le tūla fono. Amen? Pea tātou tala no ina me tau o whamau whailonga, e tu sama le upo la fionga le tua, se vatu seis tala. Mantua taimio e seta. Taimio me time Persia. Lima tolu walu tila mo se pa ia tolu tas tila mo. Tu rai mai ei lima siofo e seta. Ina ia fai malave ai o le nu o le tua. Ma leo pola fionga le tua i ei le aso. Sa fa peon tam fai ei le pale mia o le malo me time Persia. Ina ia fasioti il nu o le tua. Fai e le tua ma ave le tua ia e seta. Ina ia fai o ia malawe hai o nu o Israel. As mai lupo la fionga le tua whafonga se tātou waw ai pēr wha mawhai longa. Whain tātou whai tau watas. E tu sa fōi ma le ngana o lenu u ma lenu. Na tu sia i le ngō le tupu asweru. Na wha mawhai longa ina fōi le mama al tupu. O na mo lia leo tusi o e tele vave i tu malo uma al tupu. O le ata o le tusi e vatua e whai matula fono. Ele tu malo, malei tu malo. A tātou tala no ina me tau o whamau whailonga. O lo tātou tala no ina le puleanga, suafa, tūlanga, ma tūla fono. Amen? A tātou tala no ina la le whamau whailonga le tua, soifua. O lo tātou tala no ina le suafa, o ei suafa, o le e ona le whamau whailonga. O ei, po le alona tūlanga. O fea e pule ai. Ai paupona, e spulu polo inga. Mai lupo la fionga le tua. Wha mau whai longa ina le tūla fono mo o so. Ai paupona, e spulu tūla fono o silila. O fea o tūla fono e spulu ia, o lo o maua iai, va enga ia sa tātou vava ai. Suafa, tūlanga, puleanga. O fea, ta si ai tūla fono i to tonu o tu la fono le tua, por pola inga tonu tu la fono le tua. O lo maua iai. O pola inga lon fa. Pa fonga. Ia e mantua le sapati te whapaina. O aso ono tinga lue ai mwhai aunga luenga mlawa le as fitu o le sapati iai. Iova, lon suafa, o Iova lo tua. A wana whaia Iova, o le alon tūlanga. O ia o le tua fofoa, le ngata lea. Na whaia Iova, ia se ono lea. Langi ma langi, o le ala na puleanga. O le langi ma la langi, o lona winga, i tono le pula inga lona wha, o lo iai wha mau whai longa le tua, o lo iai me wha. O le tūlanga, o le tupu fofoa, puleanga, langi ma la langi. Le ngata lea lea. Olo i tonu le tūla fono. Amen? Tonu e soto o lam tau po lusu fai po e valu o sumaltasi. Fa mai foi longa lea le tua fo. Amen? Le tua fo pule langi ma la langi. I tonu le tūla fono. A le tua. Ai se ai ta ua i le tua, lana fa mau fai longa. To Silvia. Ele ai se ngā o le tātou malama lama i le sapati. Pe a tātou le malama lama i le mafua anga e tā ua i le tua lana sapati. Amen?
A tātou le malam-lama le mafuanga, tātou te le malam-lama i le mafuanga e tā ua i le tualon sapati. Isaia su fasu lua ma su tolu, le olo tau tala le pa ua lus felo ma langi. Al mafuanga le pa ua i whafonga le Isaia su fasu fa, mwhau tātou whai tau atas. O te alua e lunga o mea ma o lunga, i lunga hae o hao. Ma te tusa ma le silsiri ese, tau silafia, o le fina utele le o lo tātou talanoina i pōtai tasi, i le taua le vāo au langi ma au pungsa, o lona o ngā tonu o le ifonga. O ai e ifo le tua, o ai e ifo i au pungsa. O le pungai le, o le o ngā tonu lea, po ai te ifo i ai. Ele personal la, ele whapeo o se attacks, se kalesia, po se whaiwhiau, le hai. O le taual vātetea, i au le langi ma au pungsa, paule mea, wa tuu mai le tual whiau, po ai au, tātou te au ai. Amen. Taula le taual langi, mai lupo la whionga le tua, whimna o lus whelo. Ia whai o ia ma le tua, te tusa ma le tua. Whafonga le skelu lusu valu su wha, whain tātou whai tau vatas. Oe o ke rupi ua, whauina, o le whaman malu, na o tuina oe sai lunga o le maunga pa ia o le tua, sa e whea lua i vāo ma o le afi, e skia lua valu su lima, na ato tōna leio au sauninga, talu le aso na whai ai oe, ua o le aso na i loa ai laua mileanga, ua ea ang sala, le angeru whaman malu sai tu i au tafa o le tua, no whaali i o le tua, pa fonga le momoli ane tolu whai pue valu. O le whaile ang sala, mai lea, te Apollo lava ia. A wawa ang sala te Apollo talu lea mtanga. O le mea lava lea na whaalia mai ai le alo le tua, ina ia whao matia i ia ngaluenga te Apollo. Silly. O iei se time frame i te tonu le maulea. O iei se time frame, po se taimi, i to tonu le maulea. Momoli ane tolu whai pue valu. O le whaile ang sala, mai le te Apollo lava ia, a wā uanga sala le te Apollo, talu lea mtanga, o lau sili. O whealo o tala ia e Ioane, le tala whasol pito le taimi, na anga sala le te Apollo. O ana whea na anga sala le te Apollo. Talu le amatanga, o le sili. Eskelu lusu valu suma lima. Na ato o toa o na le lei au sauninga, talu le aso na whai ai oe, o lona winga, o le aso na whai ai lus felo, o lona amatanga le na e moe. Na ola e alus felo, i steimi lumana i atu, tu atu, o le whai ai le tua. O le ale aso na amatai o na ola lus felo. Ina ua whai o ia, ai whafonga, na ato tōna leia na sauninga, talu le aso na whai ai o ia, lona winga, o le teimi na whai ai le tua lus felo, o le teimi na o lona amatanga, o lona soifuanga, e moi. Amen? A mai lupo la whionga le tua, ua o le aso na iloa ai laua, ua ang sala. Lona winga, e ese le taimina fofoa e le tua lus felo, ese le taimina na ang sala ai. Ai whafonga le upua Ioane, ua ang sala le tia Apollo talu lea, le amatanga, o lona winga, o le upu le amatanga, po le time frame le amatanga, o lo whapeo na whasino i tātou e Ioane, i le taimi na i loa aila na. Ma ua ang sala, lona winga, e ta ua altus pa ia taimi le na ang sala i lus felo, e ta ua altus pa ia taimi na, o lea. O lea mtanga, o e maumai. Amen? E ese la taimi na fofoa e o ia, sa ato tōna leo ia, talu le aso na fofoa ia, ese taimi na iloa ila na ang sala, o le taimi na ang sala i lus felo, o le taimi na, le whamai Ioane, na ang sala ia lus felo, ma ta ua Ioane o le amtanga. Amen? Ioane valu whawha, le ala upo Yesu e whatau ia Satani. O oe, o le tamā o le pepelo, talu lea,
amtanga. O le al taimi na amatai ona pelo lusfelo. Taimi le na ilo ailana. Ami o le anga. Ai ta ua tuspa ia taimi na, e ta ua tuspa ia taimi na, o le amtanga. Amen. Wa fa ingoa le tua le ingoa le taimi na ang salai ia lusfelo. Ta ua upo le tua le amtanga. E isa si mea tupu le amtanga. Whai tātou whai tau liane mua o le whae. Whai tātou whai tau watas. Sai le amtanga loko. Sai le tua loko. O le tua foi loko. O ia lava sai le tua le amtanga. Na ia whaia mea umalava. Ele ai foi se mea tasi na whaia ele whaia ia. Sai a te ia le ola. O le ola foi lea. O le malama lama leo tangata. Sai le amtanga loko. O le almen tupu le amtanga. Na ia whaia mea umalava. Olo ile context of creation. O le almen tupu mea ta o le amtanga. Fofuanga. Na whaia ia mea umalona winga, e fōlinga mai, o le taimi o le fofuanga o le pāneta le nei, o le taimi foina, na anga sala ilus felo. Mau mai. Te tono me lusu luiva, o meo o mon whaalia mai, o mea nā mo tātou mā tātou whanau. Amen. O le almen tupu, ile taimi na fofoa e lalangi, i sei e whaalima sumalvalu whafonga le upo le tua. Whai tātou whai tau whatas. A wā o wha pēon whetalai mai Iova. O le na whaia le langi, o ia lava o le tua. O le tufunga o le na whaia le lalangi. O ia na whatu mawina. Na ia le whaia fua, na ia whaia na ia aina. O a ua Iova, ai le ai lava se tasi. Ai whai tau le i sei e whasu malima, ma ta upo e whasu malima, o lo o tu i e le tua, ia a tua pepelo. Tui, o a tua pepelo o ma tua na, a o le tua moni. Ai whai taula le context o le chapter, o nai malam lama lea, o le upo le tua, whamai le tua, ta siale mea i loai, o le tua moni. O le ane mea i loai, o le tua moni. O a una. Na whaia langi malalangi. Se tu whatasi la tātou tau. O le ale mena ang sala ia lusfelo lang. Le ale ang sala lusfelo lang. Wa fia atua, wa sii lana os whainga ia ave esele atua fofoa. Ua ang sala. O le ale taimina ang sala i lusfelo. O le amtanga. O le almen tupu le amtanga. Fetalai le fonga fetalai o langi. Ua iai, ona iai lea. O le almen su el langi. Usom tua whawhine. A tātou malama le taua, le na whaile langi, o le whaia ina mua a satani, o le sapati. Aisea, na su el langi, po ai le tua moni. Tasi a le tua moni, o le mawhai o na fofoa. Fetalai le er fonga fetalai o Iova o Yesu Kariso, o na iai lea, tasi lua tolu wha lima ono, fitu, o ele aso fitu, whatu ina ele tua lana whamau whailonga, ina i loa e au al pungsa, o au o Iova, o au o le fofoa, o lau puleanga, o le langi, male la langi. O le tā ua na o sapati uso ma tu whawhine, o le whaia ina mua au al pungsa, o le sapati, Langa na whatu maua e le tua, o ia e pule au. Ai sue i aso e ono. Ina ua fofoa e le tua tasi ale aso. E leo ta ua mai, ua whetalai le tua o na lelei lea. Aso mua, whetalai le tua o lelei, aso tolu, aso wha, aso lima, aso ono, ua lelei. Ai tasi le aso. Ma le upo la fionga le tua, e ngungu le upo la fionga le tua. E lei whetalai mai le tua wale lei. O le aso na fofoa elvani munimo. Ai sea. O ai sa elvani munimo. Ai sa lato vava ai a fofoa. Au o le pungsa. Na su epo ai le tua moni langi. Tali le tua. I le fofoanga. Amen. Fafonga. Kenese lom tau po lua. Kenese rom tau po lua mafu anga ita i tele satani. Kenese lua lon fai upu e ono. Fai upu e fitu. Kenese lua fai upu e fitu. Mfai tato fai tau fatas. Ona fai ele Iova le tuolea. O tangata le fuefo le ele.
Ma ua manava i ona punga iso o le manava ola. Ona vea i leo tangata mā. Te tasi a tātou mau umaloa. Amen. Beto e lua. Na whai e le tua tangata i lea. O le ale aso na whai e le tua tangata. O le ale aso na whai e le tua tangata. Le aso ono fofoanga. Sili. Liulau tusi kenese lom tau poe 5. Kenese 5. Alon whai poe 3. Pafonga kenese 5 alon whai poe 3. A maua whai tau. Na ola a tamu i tausanga e taselau ma le 3 ona whānaua le e ia o lona atali e fōlinga ia te ia, ma whātusa iai, ma ua whaingoa e ia lona ingoa. Oi, o setu, o lau sili, fia tausanga a tamu, whānau lo setu. E fia tausanga a tamu, whānau setu. Whāwhonga whaiupu tolu, na ola a tamu i tausanga e taselau, ma le 3 Se lau 3 tausanga, o ola a tamu, whānau loai. Setu. Lau sili. Ina ua whanau setu, ua pa o e atama e vai leangsala. Ina ua whanau setu, ua whasioti e kaino apel. I oe, o ana whea na ola e atamu. O le ale aso na ola e atamu, na vea ia matangata ola. Kene se lua whai poe fitu, o na manava leo iova i ona ponga isu, o le manava ola, a vea i leo tangata, tangata ola, oi tangata le sa vea ma tangata ola le aso lona ono. O atamu, ola atamu le aso lona ono, ola pea i tausanga e te lau 3, mai le lupo la fionga le tua, ina ua se lau 3 tausanga o atamu, whanau setu. E whanau e setu, ua to ilalo atamu. O le alo ingo le mea, ita tele satani, i le pāneta le nei. Aisea, ono le pāneta le nei, o lona whaia ina mua lava lea i le whina untele. Na sue langi po ai le tua soifua. Fetalai fonga fetalai, ona iai lea. Wawa ai au e pong sama au langi po ai le tua fofoa. Tasi lua 3 5 ono. Aso lona fitu, wha tua le tua lana whamo whailonga. O au le tua, o au le tupu le langi, langi o le fofoa. Pule au. Papelo satani. O le autu ia al pāneta lea. Ele i o se lau tau sanga o atamu. Ai ua to i lalo. I au al pungsā. Usam tua whawhine. A whai tātou te malama lama al whina untele. O na tātou malama lama lea. E le mea lea sa tupu ia i opu. Ai a whapea i opu ia. O whaalave ua whasioti lan whanau. O matangi, o le afi mai le langi, wawe ese lana oa. Ai a whapea i opu ia, le ai, o mea e tupu leo langa. Ma le to lua i opu, ai le ai usom tua whawhine, e iai au ol pung sā. Ai olo sio mia al whanau e Iova, e a ngelua le tua. Amen. Na su e la langi po ai le tua moni. O le tā ua nal sa pati usom tua whawhine. Le pōle nei. O le whamau whai longa le tua fofoa. Aina maua i le fofoanga la langi. Amen. E te whiu so e tu spaia. Pa ia se perfeta po se apostolo. E tausi seisi aso. E te le maua. A whai te maua mai sau mau. Sau tai auma mai lau mauna. O na watu lea o le afta alai te oe. Amen. Pe afe ma le tasi ta la. Amen. O le au tau sao atu lava. Sau tai au. A mai sau mau. Am fai ona faali mai tu spaia, wa suil sa pati no maliu Yesu, wata ala wafe mal tastala, amen. Afe mal fa 5 afe. Au fai ati auto, ele maua. Le aso le li. Ai o Yesu le. O Yesu e taua mi tonuina ai tato. I te whaalinga olom tau po e suman wha. Olo iai se wheau a ngelu e tō tolu. O le wheau o le a whapeona a langa ina i pāneta i au na pōle i unga. Ma leo pola whionga le tō, nā ulo fo i le tasi a ngelu o lele i tau loto inga langi. Wa ia te ia le tala lei e whavau e folfolatu i e nofo la langi.
Ia tunu uma ma itu ainga ma ngana ese manu. O whape atu ma leo tele, i o tau ma tau i le tua. Ma watu ia te ielvi inga. A wawo o maili tu aso lan whamsinonga. Ma ia o tau ifo i le na whaia le langi, ma le whanua, ma le sami, a toa ma puna vai. I le whiau lera angelu e to tolu. Olo i eis whiau i nei wha sino la langi a ifo i le na whaia le langi, ma le whanua, ma le sami, ma puna vai. O le vaenga lona wha o le whiau lea, olo i ei wha ma whai longa le tua. O ai lea na whaia le langi, o Iova o au. O le alo na tūlanga, o le na whaia, o le fōfoa. O le ala na puleanga, langi, whanua, sami, puna o vai. Amen. Whamau whailonga le tua, o le upo le tua, o le upo le lofa. Tūla whono le tua, o le whaavae o lona mālo. O le tūla whono le lofa. A le eis tūla whono mālo o Australia, o pule al tangata e lana me whai. Tele le ami o le anga. Tele o lo launga ina, i la tō lo launga ina o mawai le sapati. Ai Paul pona, e ese le sapati o lo whapeo o na tau mai tuspa ia o mawai, o sapati o aso whatau saminga, na tui tui whao sa tau. A tonu e iei la tō o lo whapea o na la tō le malam lama. Mo i la tō, o lo iai ma tui le ngang pa ia i lato finangala. Ai mo i tātou o tātou malam lama. E te tau on tātou o ia Yesu. Amen. Tātou o mai ia Yesu Paul nei. O na o Yesu e whaola i nai. Iane lima lon whai upe tosu mariva. Le upo le fionga le tua, susu e o tau tusi. Tau te manatu, tau te maua e leo lai whawau. Au tusi ia. O lo umoni mau ia tea. Le upo la fionga le tua le o ngā tonu. O le fatu, o le tala lei. O le fatu o tuspa ia. O Yesu Keriso. A le upo Yesu. O se ilo lei me whai ai le whaia. E ala le angang pa ia. O le ang salale. Le upo Yesu iane whasu malima, a whai e te alofa mai a te au, tausi mai au poroi. E le tausia ina e whapeo na maua le langi, le anga e le maua i tātou le langi i seisi lava mea, e maua ia Yesu Keriso. Ai a whai tātou te fia whatasi ma Yesu Keriso i le langi ma le ola e whavau, o le alofa e whai le ina o. Ioi? O le wala au o lofa Yesu. Mo oe maa u Paul nei. O te lei loa po le a, se mea o lofa pia, o na tupu i tono laufi na ngalo, i le Paul nei. Ai o te talo i lumo le tua. Ia wha pia o na wha tu mawina ma waa le upo le tua. I laufi na ngalo ma lo loto le Paul nei. Ne ia maninoa, a tili tātou mta upo e ala na yo inga mele a onga le angang pa ia. Ina ia whapeon tātou o mai a Yesu. Ia maua i tātou le ola e whapau. Au tutu i Yesu i laufi na ngalo ma lo loto il Paul nei. Ai fia talia, Yesu malana tala lei le Paul nei. A whai o manino, a whai i ein fisili, e fia malam lama a tili mta upo il Paul nei. Tu watu ia Yesu Paul nei. Sili. Ai tai tai le ngang pa ia i lau whinangana. Au tu ila Yesu Paul nei. O se fia talia le au Paul nei. Mwhai o nei tu lai whatasi ma whai lau. Usom to whawhine, o Carvario. E toi whawho i tātou, i le mesa i ai au le tupu le angsa. Nei a maua i tātou sota inga,
e ala ia Iesu Keriso. Te loe te leo tu ono seisi lava mea. O lo e tu ono Iesu I pole nei. Whaftai sa moa e lau whiwhilinga, o le a tātou tala. Lo mātou te mai langi, I le swafa man malo Iesu Keriso lo mātou li ma lo mātou whaola. O mātou atu iau luma le nei pōta mā, o whaia mātou whiwhilinga. Ia mua on mātou atu I le fō le lofa tu noa o lau. No fō inga langi. I nei e whapeona e talia la mātou nei I whonga le nei pō. Whamon mole ia e talia ina la mātou whiwhilinga. Whamon mole te mai e sosoani mai nei e whapeona mātou whaia lo finangalo. E tusa maramala maanga o mātou maua le nei pō. Mo nisi o mātou o se upu, o se whamanatu. A ia whamon mole te mai e sosoani mai ate I mātou ia mātou ustai o no le lofa. Ne mātou a lofa atu I ate o e se o me le aso. Mātou te mali liwai. Pe a whai e te le fio mai, I le nā taimi. Ia whapeona sau nia I mātou mo le aso e te fio mai ai. Whaftai te mao no Iesu. Whaftai o no lo ngāpa ia. Whaftai o no au langi. Whaftai o no lau upu le neipo. Whaftai Iesu, a watu pēle vi inga ia te oe whavau lava. Amen.